ngasi mayang mafamda puduna lakjari phunga wari laibak phaba mantra ahum ngasi dagi chahi chamarongi mamangi warini Imphal mayonda leiriba Mahabali umangda Gobind koba lainingba ahal ama leirami mahaki sebok sisa Miku koba nupa macha ama leirami mahaki guruna fazana tambiduna Ishwargi mafamda ninggadaba niti niyom zoga sadana singba thakshi kasi pumnamak ningthina khanglami mahaki sebokna nongmadi nongsing thangdaba nungthil amada mahaki gurugi lainingpam khangpoktagi mapanda mahakna yingthoklami makna mathanta haijarami ngasi haiba numit asida haibokchingda chattuna thaibong hekningkhreda mahakna ishwargi tawgadaba thauram punamak loisillaga mahaki guru Gobindagi mafamda sangjaduna hairami Gurudeva ngasi asi haibokchingda chattuna thaibong khajikta hekcheruge yabigadra Gurudeva aduna khumlami chatkino heloina nangbu chenkrabadi kari tawgani Guruduna ahanmada mahaki yaningdabadu ulami adubu satraduna mahaki pukningi apamadu tasengna thamoida sengna haidokjarami sanbiduna Gurudeva ai chaccharuge Mikuna hanjan haijarami fare nangna pamlabadi chatlo Guruna hairami aduga makha taraklami nangna chatpada chejet ahum asi pukho makoising asi khudong thiba thoklanaba mantra iba se ngaktani nangonda khudong thiba thoklabadi se aduda mateng pangbiyu hayo Gurugi thaujangi waising adu tabada Mikuna pukningda khanghodna khangnung nungaiba phawrami thunamak mahaki pamliba mafamdugidamakta khongsanaba haukhirami haibokching asi chabada yamna hauraba wai thaibong pambi haubada maming leiribani mahakna nungthil chuppa haibokchinggi akoibada mathanda sin thungna koirami matamna lepnaidana asumna chatkibana numisu asum tasilaktuna numidang wairam oiraklami chinggi akoibagi phibamsing adu ururaga Mikuna mathanda machinda haidokshakhi thaibongsing asidi kayada chawkhraba manamna kayada nungsikhraba aidi thaibongsu ahumdagi hena pubasu ngamlaroi matamduda nupa macha nahakpu Mahabali dagira chinggi achikpadu thugaiduna ikhang khanghaudana khonjel amana Mikugi pukning khangching chingsilami Mikuna changak mangaknuna leiningai cheraktuda khonjelduna makha taraklami lao aigi tungi lau handa mukti Mikuna tasengna khangli thorokliba waising adudi hanubi amadagini hanubiduna yamna chanana chinana khangnabagi mawongda Mikuda yengladuna hairai icha aina leiriba chinggi chingsang amasung masigi thel asida achauba thaibong makhal pali thaibong maru adusu phupige hainau laphoi chujakna chingbasu yamna pali nangna hekingba makhai hektuna pujakho madudi yamna phaba wani abo Mikuna hairami hanubi aduna nupa macha adubu mahaki imungda pusinduna pija pithak torami ahal oirabi hanubi aduna hairami nupa macha nak haujik tumninglamlani ngasi ahing asimadi yum masida lekthokro hayeng nongalaga nayum hankro asumna ahal naha anina wari sanaringai talaksida nong puba amuba lechin maning tamna atyada angawgi matawgum paiba horoklami itha thajadana mafam adu asum ingsilaklami nupa macha adu ayingbaduna koknaba phaijup suptuna thunamak tumkhirami michik mirau khol tadraba ahingduda mahakna ikhang khanghauduna haugatlami aduga kithi kirum phamungduda amuk chensilami nongsu leppa leitana tarami nong aduna mangonda karigumba khara haibadama torami yengune hanubi asi heloi malini Mikuna phaijup makhada yengthoklami aduga mathanta machinda son thangnana haidoke heloi manbi hanubi asi kari tawribajana aidi onthokna kikreda imungi kaadu kharadi adumak chawrami imungduda achauba khangjaw ama ising thalap tawna yawri luraba isingduda hanubiduna yengthaduna masana masagi mami yengjarami aduga mathanta haijarami ai asi kayada phajakraba aigi koki isi asina kayada sangna hokraba aigi thawraba sangtak tawraba huya asina kayada ningthijariba waising aduna Mikuda angakpa amadi phawrami Mikuna yengma matamda
ahal adu icham chamna urami. Adubu ahalduna masagi maithong adu isingda yengthajabada mahaki asengba saktamdo masana irai laina ujaba phangjarami. Nupa macha aduna sonthangna haijarami. Masigi hanubi asi heloi haibadu soidana oiba tai. Mana aibu hatoktuna chathokhragani. Aigi thawai asi hingnaba ayuk anganbada yumda chelhauragi. Asumna nongale ayuk anganbada nupa macha aduna hanubiduda haijarami. Abo aiha hakchang singdokningi irujaningi. Hanubiduna ngaikho nupa macha hauji yamna ingli nangi leifamduda adumak leikho. Nupa macha aduna pangkui kuijare abo ngaihaktani icham chamne ijuja thokpatani. Adubu heloi adu pukningda sauningba phaujarami. Adubu mahaki pukningda phathajaduna murum sonjarami. Masigi angang asi ingonda kayada wahalibano. Nupa macha aduda yengladuna nupiduna hairaklami. Phare phare chatluro aduga wa amadi makha tatharaklami. Aina nangi khwanggi akoibada thori asina punba tai. Wafam asi hairaduna nupi aduna thori asangba amana nupa macha adugi khwangda thoki kisilami. Tangna phangba khudong chabagi tanja adu lauraduna nupa macha aduna pukningda khanjarami. Ai hauji punsi sengje loidanaba karigumba ama yamna thuna tawba tai. Mahakna laibak phaba mantragi si ama puthoraklami duga hairami. Heloi asina aibu kaurapa matamda nakna pakhum pibiyuko he chejet. Wafam singsi hairamlaga mahakna chejet adu langthoklami. Aduga thori kisi adu thoktuna maning thongda khungning kangkhatuna thoklami. Nupadana thunamak nungshitnamuk yangna mafamdudagi chenkhirami. Heloiduna hairaklami. Thuro nupa macha haujik phawba loidribara. Mantragi chejet aduna khumlami. Ngayakta ngaibiko. Heloi aduna achum ngairami. Kayada kuina ijuyakhraba haujimak thoklo hairami. Aduda amuk chejetuna ngayakta ngaibiko hairami. Ngaiba makhai ngairaga thoklakmandraduna thong adu kauthektuna hangdoklami. Heloiduna hairami. Aibu namthak kayada tawbikre. Adum oinamak aina nangbudi tanaduna soidana phagani. Heloiduna mahaki laijaba pangal lausing puthoktuna nupa macha adubu tanaba phanglami. Awaba kaya mayoknarami. Nupa macha aduna mahaki marausing sizinaduna anisuba mantragi chejet adu puthoklami. Aduga hairami. Achauba jingjao ama oiro. Lepa laitana nupa macha adubu phanaba tanaraklami. Heloiduna jingjao adu karami. Adubu mahaki masa adu asum makha tana lainungda puthakrami. Adum oinamak laijaba sakti puthoktuna mahakna kakhalakduna chingdon yaukrami. Aduga mahakna chingdondagi laijabi thaduna lautharaklami. Khanganidana aina nangbudi ngasidi chathokadoribani. Nupa macha aduna yamna wana mathwai hingnaba asumna selakpada arapada Mahabali laisang uba phanglami. Aduga ahum suba mantra iba chejet adu puthoktuna hairami. Yamna pakpa ising chona chenba irei akanba turel ama oiro. Aduga pak chauraba ichel akanba turel amana heloiduna lakadaba lambiduna thatlami. Heloi aduna ngamba makai hotnaduna iroirami. Adu oidunasu ithak ipomna mahakpu lapna chenthakirami. Matam aduda nupa macha adu Mahabaligi laisangda thunglami. Mahakna laisangduda thungphatringaida lawba horaklami. Gurudeva, ho Gurudeva, aibu amukta kanbiyu, aibu heloina tanarakle. Awana amasung asi asangi warising ningthina khanglaba ahalgi matam oiraklaba Gurudevana khanghai khangjin oina lauthorlami. Thuro upu sarang manungda changjakhro. Heloi aduna sor singum senganana honduna laisangduda chensilaklami. Aduga asa athakki thaurang tawduna leiriba Gurudevada asawbagi khonphamda hanglami. Nupa macha ama mafam asida mathwai hingnaba chelakpara. Gurudeva aduna asaba khang mathakta chana thaknaba chaposing tawringaida khumlaklami. Aigi sebok machadura mahakti ngarang nungthil haibok chingda thaibong hekpa chatkibadagi haujik phawba halaktri. Heloi aduna ahal oiraba nupa adugi wafam adu thajaba ngamlamde. Aduna mahakna akanba khonphamda asawba phudoktuna lagami. He ahal minam manganganu mahak kadaida leibage. Gurudeva aduna amuk khumlammi. Aina haikredana mahak mafam asida leite. Mioiba amagi mathwai kannaba hotnabada minam mangangmada thoina akaiba leite haibasi Gurudeva adugi wahising aduna khangba ngamlamlai.
ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯏ ꯀꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯦꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤ, "ꯏꯍꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯈꯤꯗꯧꯔꯦ"꯫ "ꯏꯁ, ꯇꯜ ꯍꯥꯏꯕ"꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯇꯜ ꯍꯧꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯤꯟ ꯑꯣꯔꯣ ꯑꯣꯔꯣ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯁ, ꯆꯥꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ"꯫ ꯆꯦꯡꯅ ꯍꯧꯕ ꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯟ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯀꯥꯔꯕ ꯇꯜ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯅ ꯏꯔꯣꯏꯔꯨꯕꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯝ ꯁꯨꯠ ꯁꯨꯠ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯐꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯤꯟ ꯀꯨꯠ ꯀꯨꯠ ꯌꯣꯠꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯍꯦ ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯇꯤꯊꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯥꯕꯤꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ, ꯄꯤꯖꯨ ꯄꯤꯖꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯁꯛꯇꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯠꯂꯨ"꯫ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯆꯦꯡꯅ ꯍꯧꯕ ꯇꯜ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ"꯫ "ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ", ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯆꯥꯎꯍꯜꯂꯨ, ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯎꯅꯤꯡꯏ"꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯥꯛ ꯁꯟꯅ ꯋꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯐꯔꯦ ꯑꯣꯛꯂꯦ, ꯃꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯛꯂꯣ", ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯇ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯏ"꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯠꯆꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯛꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯄꯤꯛꯁꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯪꯒꯜ ꯃꯔꯨꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯤꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯔꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯣꯕ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯔꯨꯃꯨꯛ ꯄꯤꯛꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕꯅ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯇꯜ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯥꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯎ ꯌꯥꯎꯕ ꯈꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯀꯥꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯐꯥꯛ ꯐꯥꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯔꯪꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕꯅ ꯖꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯦ"꯫ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯩ, ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯁꯤꯁ꯭ꯌꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯆꯤꯡꯗ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯍꯦꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯐꯕ ꯀꯃꯦꯟꯠꯁꯤꯡ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫